Ayan, okay mga kasin, itidelyo kagundawa yung tengaro den rogyan. Yung tengaro den denggen, ti pa nakaibasa. Ken pa nakaidrama, ti pakasaritaan, ti parikot, iti biyag ni Jenny, iti pagudpud, Ilocos Norte. Anya nga ti problema na. Ayan. Sagudayan nga ro ti surat ni Jenny. Dear Kasin, perfect couple, perfect combination. Agbagay kano, launay. Dahita ti awag da kada kami kay ni Ronald. Perfect couple, perfect combination, agbagay launay. Gabu ta agpadpada kami nga nagtaod iti adda mabalin na pamilya. Nagturpos kami nga agpadpada kaya napintas si trabaho mi. Gwapo ni Ronald. E dinto ta napintasak met kasin nyo. Ngayon di basbasa kami iti college ket varsity iti basketball team ni Ronald. E dinto nga siya ket may nga beauty queen. So nga permi nga agbagay kami kano, perfect couple kami kano, perfect combination kami kano. 5 years ti relasyon mi idin nagpropose kanyak iti kasar ni Ronald. Ket nagwenak medadagos kasin. Nga po ta ipatpatig ko unay-unay ni Ronald. Napacheck nga ipatpatig nakmet unay-unay. Nga dahil 5 nga tawen nga adon tinapasamak kada kami. Adon tinaglabasan mi nga ups and downs. Adon nagiti dimdimte nga parikot nga nalasatan mi. Adon nagiti peggad nga naibturan mi. Ket makuna nga natibkeren ti pundasyon ti relasyon mi. Isu nga mabalin min ti agasawa. Mabalin min ti mangbukel iti pamilya. Ket di nagkasar kami kasin yung nakaragragsak kami nga nagden na. Tadagos kami nga nakapatakder iti bukod mi nga balay. Nga ididamo ket nangala kami pa iti katulong mi ta. Siyempre, agtrabaho kami met nga doon, askin ang dalat mabati. Kading kaso ngayon ito, nagbuntisak, ada-adagos ti kadkaduami, nakatulunga. When kasin yung sipod nagkasar kami, plinanumin, ti agkaanak, kini Ronald. Ang imagbalaw kami, idi talima nga tawen, ti panagden namin, kat jak matlag si Kugin. Awan matlaing ti anak mi. Idi saan kami pinagkasar, idi agnobyo kami pailaeng, kaawatan nga nagkonkontrol kami. Ang imi di nagkasar kami ket di kami pulos nagkonkontrolen. Kaya't mi nga roden nga maadaan iti anak. Ngem 5 years metlaengen tinapalabas kasin yung jak metlaengen agsikog. Isu nga nagatap kami nga agasawa nga baka ada diferensya ti maysa kada kami. Nga ididamo ket jak kayat ti mapanagpa-check up. Tapat-check nga nasalun atak mo, pa-check nga awan ti diferensya. Nasalun atak mo, ti panagrik na. Ang imedi agangay, naalukoy metlaeng ni Ronald ti riknak, tapno nagpa-check up kami nga dua. Kasta nga rod, tinaramid mi kasin yung, ketanyan nga nagsakit tinakim ko, idi maduktalak, nga siyak ti ada diferensya na. Grabe. Kasladyak maawat idi kasin yung Ronald, honey. I'm so sorry. Okay lang. Sana kompleto ti kinababaig ka puta saan ka nga maipaya ni ti anak. Ala, okay lang. Okay lang, honey. Saan mo't lang ang anak ti makaitid iti kompleto nga ragsak dagiti agasawa saan ka di. Magyaman nak, honey, numaawatan nak. Sorry nga talaga. Ay, saan mo nga? Saan mo na nga dibdib-dibin, honey? At napamuspusan iti amin ang problema. Kanya tiket mo nga sawin. Mga dapta, mga ampunta, mabalin met. Ken anya, honey.
At nakadipi sa bali nga pamuspusan malaksi di ti adoption. Basta, di ka madanagan. Kinawatin ta ti kinapudno, nga saan ta nga maadaan iti anak. Gaputa adda nga ro diferensya. Ang imani, saan ko mga dayto ti pambaram nga aglamiis kanya. Gaputa pa katayak na mapukaw ka. Iso nga pang-aasim, honey. Kasabulak ti bara ti ayat mo itilikudan ti amin. Sipod idi naduktalak nga da diferensya kasinyong nga saan ko nga maipaayan ti anak ti asawak. Nga saan nga kumpleto ti kinababaik. Dito yan nga nangrugi nga naaddaanak iti insecurity iti bagi. Nagbalinak meten nga naimon, naatap, nga nurumuar ni Ronald. Panunutik lata nga baka da sa bali nga babae na. Baka agsapol iti sa bali nga babae nga makaipaaiking kualat anak. Natunggal da pa pananakit kahit ko sumurutak. Natunggal malataw nga agawid, tawag ak nga tawag. Kulitek, pagawidek. Hello, ayan mo. Di lang mabaling nga saan ka mangistorbo, Jenny. Tawag ka pa, itay ka pala nga tawag. Kituwi na tadi mo met sumbatan, di kiti tawag ko. Nagbalinak pa nga, may istorbo keng kan. Kit ayan mo nga min, kitrabiin, di ka pala agawid. At nga rin inatayin darak nga party. Kaya alas to na, party? Kit api nga din ang kinayaban. Dati met nga agkuyog ta. No, mapan ka makiparty, itugot nak. Ha? Sabali idi a Jenny. Ano nga sabali idi? Kung na magit nagbalbaliw kan. Alas sigin kit makisturbo ka nga talaga ni. Agawid kan please. Ronald, honey. Saan mo kung mga ituloy ti kasto nga aramidim na no itultuloy mo. Agbabawi kan to ti aramidek. Nagbalinak met idin nga apak kasin nyo nga sangit na sangit. Kaslang ti kayat ko idikit at dalat iti balay mi ni Ronald. Nga saan nga mapan makipulpulapol iti sa bali nga tao ta. Panunutik, no adda kadwa na nga sa bali nga babae kat kasla maderder ti puso. Nakunkunak pa yun. Gapula taan muna nga jak maipaayan ti anakin. Kasla agbibiyag nga baron. Kasla agbibiyag nga single. Di baga na kita da sa bali nga babae nan. Nakasapol siguro na di sa bali nga babae nga. Nga mabaling nga makaipaiking kwa na ta. Ti anak na, ti putot. Diyos ko. Gapu iti dahi ta nga mapaspasamak kanya kasin yung madep-depresak, may istresak. Katawan ti sa bali nga kamangak, no di ti arak. Dito yung nga nasursurok ti uminom iti arak kasin yung nga dadigiti imported nga arak nga iregregalo da no kwa kini Ronald, bueno, adama digiti wine, nang lukatak iti maysa nga nangina nga arak nga whiskey. Ay, Jenny. Papa, saan nga makatulong keng katiraramidim no di kat manayunan lat problema anak ko. Di na ko maatipain, Papa. Nalaing ka mo't tikunak anak ko ng api nga kasutir aramidem. Rumbing ka di ngagbarbartek ka. Tanya nga ruti kayat yung aramidek, Papa. Nga aglat iti balayin. Nga pampanunutek nga iti kasti nga oras. Ada iti asawag iti sidong iti sabali nga babae. Ay, anak ko. Nga ada sa bali nga arakopen nan ni Ronald. Nga ada sa bali nga kananaig nan. Nga nagsapol iti babae nga makaipaaiking kwa na ti anak. Aging masapol nga awatem ti kinapudno, Jenny, anak ko. Aging dayta tinasakit, Papa. Ti mangawat iti kinapudno. Ti kinapudno nga sakit na pintasa ka babae nga. Perfect woman ka, no? Aging saan met gayang gabuta may saak nga inutil. Awan serbi ka babae. Ay anak ko, isartin mo detan, agsarita kay nga agasawa. Pagsaritaan nyo ti problema, yung saan nga kastoy. Saan na kun nga kaya ti asawag, Papa. Kasla dinakpay kaya ti nga kasarita, dinakpay kaya ti nga sangpitan. Ay kit no saan na ka na kaya tagat saan mo nga ipapilit ti bagay. No, Papa, no. No.
Inabang ko ti kalintagak. Kaputa siyang ti asawa na. Uray na niya't mapaspasamak. Uray nung dumanon kami di korte. Agad sige ay, kalintigam day ta. Agim saan mo nga dadaelin ti salunat mo? Isardeng mo ti aginom ti arak. Tatay ko na akon. Saan nga makatulong kayong kadeta arak? No di kat perjen na ti salunat mo anak ko. Wen gasin yung ininot nga limamiis ni Ronald kanyak. Nga tunggal dumteng iti balay mi kat no diyak pagunyan di nakpagunyanin. Maturog adagusen nga dinakpay kayat nga arakupinin. Ano kasta ti aramidin na arak ti sangwek. Kat no kasta nga makainumak iti arak kat tilaad na nga mapanpanunot ko. Kikit ko langin ti matay no mapukaw ka, Ronald. Saan ka ibagak? Nga no mapukaw ko ni Ronald iti biyag ko kat kikit ko langin ti matay. Saan ko mga dumting iti dayt? Saan ko mga dumting iti dayt nga aldaw nga panawan na ka mapukaw ko ni Ronald? Nga maan yan nga nagsaem kasin yung tadimtengen ti kabutbuteng ko launay nga mapasamak. Ronald, anya ti kita sa winday toy? Kas magitam, Jenny. Naisaganak aminin dagiti arwatek. Apay, apingin saganang papanam. Panawang kan. No! No! Saan mo karamitin kanyag dahi, Ronald? Please! Please, Ronald! I'm very sorry, Jenny. No, no. Di mo gidikit agtali na iti panagayad ko keng ka. No. Ngam nagbiduta. Oh, no. Saan ka ngay patpatek, Jenny? No, no. Saan mo? No, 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 no. Saan mo ramitin dito? I'm sorry. Umanugutak nga agbabae ka. Pamutot kat sa bali basta saan nagkapanawan. Pakatayak na mapukaw ka nga mamimpinsan, Ronald. Please, please. Jenny, di nag-igawid. Please. Please, Ronald. Jenny. I'm sorry. Goodbye, Jenny. No, Ronald, please. Saan nagkapanawan? Ronald, nagsubli ka! Ronald! Saan ko nga naigawid ni Ronald kasi niyong idita panawan na kon? Nagsagabaak ti uray la. Imbaglangin tada ni Papa nga nang kadkadwa kanyak. May nagkinadkadwa ni Papa idita naamuan na nga pinanawan na ti asawa. Kadure no ada ni Papa kasi yung kit awan ti maramidan na. Nakayat ko aginumi ti arak, aginumak. At ilaad na ti mapanpanunot ko. Na-depresak kaday di kasi yung nga ti depression tinang pailet ti panakaawat ko kadagiti gundaway. Kadagiti nga gundaway, iti kasasaad ko. Ti panang-panaw kanyak ti asawak. Kasla kayat ko nga gibusen ti biyag kon. Iso nga inaramid ko, tinaglaslas iti pulsok kasin yung. Wen, saan nyo ko mga aramiden, saan nyo ko mga tuladen ngayon. Napanunot ko nga inaramid, tinaglaslas iti pulsok. Mapukpukaw kon ti puot ko idi, tamatagtaanak ni Papa. Ket, Jenny! Jenny! Diyos ko! Jenny! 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 Ano tinaramid mo anak ko? Api nga naramid mo dahito, hoy! Api nga naglaslas ka! Sorry, Papa. Pakawanin na. Goodbye. Saan naman balin? Saan naman balin anak ko? Itaray ka ito ospital. Itaray ka, itamutlaang anak ko. Jenny! Jenny, lumabang ka! Bakit na nakapuot ka na anak ko? Binaybayandak ko malatan, Papa.
Apay nga inyag pala diti ospital. Saan mo nga kunen da ita anak ko? Agyaman tayo kit diti Diyos, ta hindi ka nakapay ti may kadwa nga biyag mo. Kit ilalaim ko man, da ita nga biyag mo, da ita may kadwa nga biyag mo. Awanin ti serbik pa nga agbiyag papa. Ay saan mo nga ibaga ti kasta? Agi na nakakit din. Alis tuam ti agpapigsa. Intanto di pagod po, dagawit tanto sa jay. Saan kit di nga ni Ronald tinaika rin nga kataktakunay na mo itong biyag? Saan nga isot rason? Tapno kit tilem ti biyag mo. Oh, ada sa bali nga guru-uray king ka. Laglagibem ko maday ta. Adot lalaki ti lubong. Siguro agad saan nga ni Ronald tinaika rin king ka anak ko. Iso nga, into na gawit tayo pagudpod. Baka amukan to iti resort tayo, sikat mang manage, tapno dati pakabisi-bisiam. Sa di mo ti ayan ni Ronald, papa. Ay saan mo nga panunutan ti just king asawam. Ano di nakakayatin, saan mo nga ipapilit ti bagim? Ala, aginanakan. Alis tuam ti agpapig sa anak ko. Hindi na makaruwara kiti ospital kasinyong inyawid nak ti papa iti family house mi dito ipagudpud. Nga ginanakan no pay laeng ti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na ket rugyak to kanon nga i-manage dati beach resort mi. Dito matlaili mi nga pagudpud. Pinagresign na kiti trabaho. Iti syudad ti Lawag. Tapno alalistok pa nga malipatan ni Ronald nga asawa. Kasta nga rod tinaramid ko kasinyong nagtungpalak nga rod kini papa. Kunak bareng no malipatak met lang no alistok nga malipatan ni Ronald. Bareng no alistok ka maka-move on. Bareng no adanto met dumteng nga barong nga ragsak kanya. Barong nga ayat. Pinagbalin ko nga rod abisi ti bagik kasinyo. Ngayon adulat ta dagiti gundaway ng unawan ti aramidik ket agmulmuleng-lenghak agpampanunot ket masansan nga mapanunot ko malagip ko ti asawak nga ti laglagipek ket dagiti nararagsak nga kanitoy di agkadkadwa kami dagiti nararagsak nga nagsangwan mi ket agis-ise makno ko angem no malagip ko dahil di pa nang panaw na kanya no malagip ko nga gaputa jak maipaayan iti anak ket simurot iti sabali nga babae jak mapupuutan no kuan nga agarubos dagiti luwak nga kunamet madlaw dagiti empleyado mi nga nalidayak ka no. Damdamagin da, apin nga naliday ka ma'am. Naglalo ka digiti saan nga makaamot ti kasasaad ko. Ngayon no amudan, saan dak nga disturbuenin no kasta nga may maisaak nga makita dak nga naliday. Damot ti kiti duduma, kasarsarita dak no kasta nga makita dak nga nalidayak. Kahit dak lang nga paragsakin. Urigayam no kasta nga ada pa kabisi akit. Jak nagrigat lata ti manglipat. Nagrigat ko nga Iwak City, lagip ko ni Ronald. Nagrigat ko nga Iwak City, panunot ko. Agingga nga itimay sa nga aldaw, ada dimteng nga baro nga guest me, agama. Oh, wow! Magustuwag dati nga resort, daddy. Agpaiso, anak ko. When daddy, kasto di sapsapulik. O, nagpintas ka talaga. Nagpintas nga lugar nga, ada iti igit ti baybay. Presko ti angin, daddy. Nga, iti takdang kat, ada digiti narurukbos nga kayo nga. O nga, pag-ayaman, digiti tumatayab. O, wow, nagaduda nga tumatayab, daddy. Uwin nga ron nga agpaiso, anak. Napintas dito nga pagyanan iti sumagmamanong nga aldaw pagbakasyonan ta. Angim naragragsak kumamanin no. No kadwata ni mami, daddy? Oh, come on, daddy. Nabayag nga palawenin. Oh, ure no saan ta nga kadwa ni mami. Ure no saan ta nga kadwa dito physically.
Ang amok nga naragsak isunan sa dinuman ti ayan na itan. Lulaki di makita na nga naragsak ta daddy. Naragsak met ni mami. Mano nga tawenan nga awan isuna. Sa bagay, usto ka anak ko. May ta ditoy, tapno nung makapagbanding ta nga agama. Tapno nung makalipat ta iti stress, problema, iti syudad. When nga ro daddy, nagmayat ditoy, makaparelax. Oh, wow, nagimas ti agdigos. Nagmayat siguro ti agdigos, daddy. Nalamiis ti danom Nagimas ti tumapog ka dahil nga danom. When nga ro daddy. Wow. Nagmayat nga bibuyain ti tao daddy. Aguma ka anak ko. Aguma ka nga matmatmat mang bibuya ti tao. O madamdama agbuyatan tot sunset. Ay yes daddy. Excited ako sunset madamdama. Good morning sir. Good morning ma'am. Good morning to ma'am. Siya kayo ni Jenny. Welcome to our resort. How can I help you sir? Kasapulan mi iti duwa nga kwarto ko ma'am. Sagay sa kami iti anak ko. Ni Mrs. nga rod sir? Duduwa kami laeng. Balo ak kami nen. Sorry sir. It's okay, nabayag nga palawenin. Agbayag kami siguro dito ma'am. Jenny ko namlatan sir. Jenny. Siguro mga 1 week kami dito 1 week sir? Yes. No, available nga rooms yo. Di ko maagabay. Gasitig laing nga rooms tapno asidig ka klaing iti room ti anak ko. Yes sir. Sadya nga paset sir, bakanti nga duwa nga silid nga agabay. And I hope saan kayo nga nagbidot iti imayan nyo sir. And anyway, ipaaymi ka na kayo ti serbisyo nga kasapulan nyo. Well, great. Sige, check-in kami nga ro din. Megan, Laika. Sige daddy. Intan, tayong check-inen. Yes sir, right this way sir. Thank you. Wow, pati dito ko nagtihotan, nagpintas. Pilpilitek laing ti bagik ngagtrabaho kasi nyo nga mangmanehar iti beach resort mi kani daddy. Kastameten nga no adda guest mi kat sangwek ida. Pilpilitek met ti agisem. Pilitek nga ipakita nga naragsakak nga mang-welcome kadakwada. Kat no makita dagiti guest nga naragsakda nga umay agbakasyon, umay ag-check-in, kasla madududug tirik na kasinyong. Nga siya nga mangman-manehar iti beach resort nga mangipapaay kadakwada iti serbisyo, bayat iti panagbakasyon da, tapnon maparagsak mi ida. At sa anak bet nga naragsak, iti kaunggak, nga kasla umapapalak kadakwada. At adda nga umapalak, iti tadimteng, dagito nga agama, nga bisita mi. Takanayon ko manen nga malagip ni Ronald. Makita ti bisita mi nga agama nga balo kano. Nga uray no balo, uray no awanan iti asawan ket naragsak lat ta isu nagaputa ada anak na. Kastamit siguro ni Ronald. Kastamit siguro ni Ronald kun nakitinakim ko. Nga naragsak lat ta uray awan ti asawa na basta ada anak na. Kasta ka di kagpaiso. Nga uri awan ti asawa, basta ada anak ti lalaki, basta no ada putot na kit naragsak lata. Kasi makitkitak tatake ni Eric. Eric tinagan ti bisita mi nga guest, nga balo, nga adaan iti anak, nga maysan nga teenager, iso ni Laika. Makita ida nga nakaswiswit da, agbanbanding da nga agama nga nakaragragsak da, nga uri no awan ti ina ni Laika. Uri no awan ti asawa ni Eric ket naragsak dalata. Dahita kadid gapuna no apay nga pinanawan nak ni Ronald. Gaputa iti kaanuman kadyak maipaayan iti anak. Nga makaited king kuala tragsak na. No apay nga masaksak ta anak lang aro din. Magusgustwak to pala nga bibuyain di giti agama tunggal makitak ida nga adada iti igit ti baybay wenno adada iti swimming pool nga ayan
Ayan met laing ti beach resort mi. Wenno na adada iti garden. Ket makitkitak ti kinaragsak da kasinyong. Wow, Daddy. Laika, nagpintas ng buyahin ti agpakpakadan nga init. Daddy, dito kong kunakon, nagmayat ti agbuyat sunset titoy. Ay, supay Oh, Daddy, kitam day siya Daddy. Uy, Daddy. Ha? Kunak to kasarsarita ka. Sa bali ng gamit dikit kitaem. Ay, oh. Ito doon nga tudoy dyan ti lumlumnek na init dati sa bali ng gamit ti imatang mo. Asino ay tikit kitaem. Awan. Ni gayam tita Jenny ti adda sa Jay Ni tita Jenny nga king kuka ti resort, Daddy. Natalyaw ko laeng gapot agmay-may sa manin ni Jenny. Oh, kanayon nagmay-may sa iya, Daddy. Ken kanayon kang makita ket kasla naliday isuna. Manmano nga nakaisim sala agisem no kasarita tayo. No adda iti sangwanan tangem no nakatalikuden wenno no awan ti kadwana. Kanayon nga naliday, Daddy. Kanayon ko makita. Shh, mangig na ka. Ket man ano ko ma, Daddy? Uri man mangig na. Pudno met ti imbagak. Nga kanayon nga agmay-may sa isuna. Nga kanayon nga naliday ti langana. Kaya't ko kumamot nga kadkadway na kaasimot. Angim adda pa nagamak ko. Amom ti amok ididamo, Daddy, ket gagangay lang nga empleyada isuna. Tagayam ket isut aking kuka dayto resort. O kuka da nga pamilya. Lakay ti aking bagi dito eh. Anak ti aking bagi ni may Jenny. Kasi gayam. Di na nga takasapulan ti kasasarita na. Kitsi ka Daddy na yung kakasarita. Kaya't mo, Daddy, iyarim ka king kuana. Nistitilad na nga masasaumot, lay ka. Ay, iditikas na nga pintas na. Kaya't na nga tangarot ti balo akas kanyak. Ngalaklakay nga amang emisuna. Nga adda ka nga kakaisuna nga anak ko nga nakakulkulit. Gwapo ka met, Daddy. Saan met uning nga adayo ti gidyat ti tawenyo? O, di ba? Ken balo ka met. Tapat siyem ka di nga balasang pa ni Jenny. Adda ko mang kadwana ano saanin nga balasang, Daddy. Ken no kuma saan nga balasang akit naragsak kuma. Saan ko mga naliday. Baan nyo, Daddy. Siyakti umasidig ken kuana kit iyarim kayo. Uy, Jenny. Ay, Jenny ko nagpunta. Laika. Paunay ito yung ubingin. Nagkulit ka talaga. Napan nga talaga kinasarita ni Laika, ni Jenny. Kasi anak ko talaga nakakulkulit. Palibhasa, ana isuna bibo isuna. Nga ori no, nabit na pinamaamot na taong no yasidig na bagina, kaslang madamdamalain, kaslang nasingid na agpagaya man. Very friendly ti anak ko, kit dati ko na nga mapanak ka no iyarim. Ireto. Mapanak anong tawag na di dyan? Mapanak i-build up kini Jenny. Nabayag ngaminin kasinyong, baliktad gaya mo sender. sorry. Nayaw awanak. Sorry. Awan dati assistant ko dito nga mga palagip ka. Uy, nayaw awang kan sa balit senderen mo. Nakigtutak kasinyong gaya mayan. Nakigtutak. Idi umasidig kanyak ni Laika. Nga nakiam-am mo nga kunana, damagin na kanyak no apel nga nalidayak. Nakigtutak idi masidig ni Laika. Deti balasang nga anak, deti balo nga gesmi. Get ime na kinainistorya, ime na dinamag no apel nga nalidayak. Ket magustok met no kasta nga takasarsarita. Nalagaan tirik na kinilay kakasinyong kaslang siguro gaputa tartari gagayak met ti maadaan iti anak idi. Angin gaputa di diferensya saanin nga posible nga mapasama. Imposible nga mapasama. Angin kaslang ti panagreknak namin ket yes asidig ni Laika tirik na kanya. Nga kasla ti panagreknak ket agkasapulan iti ina. Iso siguro nga naasidig kanya. Gaputa
kailiw na ti dungo ti maysa nga ina. Naging istorya kami, nakadunga salsaludsuden na. Kasi gayam tita. Yes, kasi nga talaga. Isot na pasama kanyak, Laika. Nagliday gayam ti biyagyo. Wen nga agpaiso, Laika. Naliday ti biyag ko. Kaslaawan ti serserbi kanyak, dagito nga napipintas nga nakaparswaan, dagito nga sanikwa. Wen, tabak nang kayo tita, da resort yo. Langampay ti baknang. Adala mabalin mi. Ada mabalin ti pamilya. Angin, ure no kastoy nga ato ti sanikwa. Nagbalinak ng kadaksanggas at itilubong ni Ayat. Saan mo nga sawen day tita? Ubing ka pa. Ken adarason ti Diyos, no apay nga aging kaita, ket adda ka pala dito'y lubong nga si bibiyag. Kas kini daddy. Apay niya tapasamak kini daddy yo. Kini mamim. Nadisgrasya da ka day di mami. Ay sorry ha. It's okay. Nabayag meten tita. Na-aksidente tayo di kotse. Akit saan nga nakalasat day di mami. Oh my God. I'm sorry to hear that, Laika. Okay lang tita. Nabayag day giant. Mano nga tawenin. Ken sa bali ni daddy itan. Naragsak isunan. Ididamo saan na maawat. Akasla papabasulin na tibaginan no aping nga natay day di mami. Ang imitan, naka-move on isunan. Naka-move on kami. Gapo tapat siyen mi nga. Naragragsak ni mami. No ituloy-tuloy mi tibiyag mi nga aga mga naragsak kami. Saan ka di tita? Uwen nga agpaiso. Ustumit kid diti ko nama. Iso nga da kay tita. Life must go on. Dapat naragsak kay lata tita kasi si bibiyag kayo. Sa bagay. Angin sa bali nga ni daddy, gapo ta adda ka nga anak na. Idinto nga siya, awan ti anak ko. Jakmet met na ipaayan iti anak ti asawa. Iso nga pinanawan nakiden na niti sa bali nga babae. Laglagi pem tita adda ka sukat. Wenno adda ka sukat, ti anyaman wenno asino man nga mapukaw ken ka. Uri asino nga tao. Laika. Kasi ti pa nakapukaw ko dahil di mami. Jak mapukawan iti namnama tita nga dumteng tumitlaeng nga adda ka sukat dahil di maming ko. Anya ti kahit mong asawen. Kit dumteng to ti panawin nga makasapol to met ni daddy ti kasukat dahil di maming ko. Okay laking ka nga kasawa ni dading mo manen. Nga maadaan kay ti may kadwa nga ina. Kit okay na okay tita. Kayat ko pa'y kasi mariknagmet nga kas lang saan nga kompleto ti biyag ni daddy. No awan ti katakta ko nay na. Sa bagay. Iso nga naragsakak to no makasapol to ni daddy iti asawain namanen. Ket isunton ti agbalin nga may kadwa nga maming ko. Ay, anya ti kita adad ta pungwam tita. Detoy. Wen tita? Piglat day ta? Yes, piglat. Apinan ano tita? Dagiti nga piglat ti mangipalpalagip. Nga iti na minsan ket ginandat ko ket telen ti bukot ko nga biyag. Allah! My God, agpaiso tita? Naglaslas kay idi? Wen, nakababain man nga aminin nga. Allah tita, saan yung tungon ulitin ng tita? Iso nga ron. Iso nga si ka, Laika. No adan to man problema, no adan to man dumting nga naka nga problema. Saan nga solusyon ti panaglaslas, panangkit ti bukod mo nga biyag? Ay wen tita, saan ko tong aramidin day ta tita? Ala kita, sapay kuma Ken sapay kuma, taawan to ti dumdumting ken ka nga problema akas ti dimting nga problema kanyak. Yes tita, iso nga, agragsak ka kuman tita. Ken malay mo, dandanin nga dumting ken ka, deti na ikari nga lalaki para ken ka tita. When kasi yung binagbagaak ni pinalagipak ni Laika nga dinantutultuladen tinaramid ko idi. Ngano adantuman iti dumteng nga problema na peggad iti biyag na panubok ngano anyaman saan nanto kuma nga aramiden tinaramid ko.
nga ginandat ko nga kitelen ti bukod ko abiyag. Naragsak ni Laika kasinyong very jolly isuna nga langana ti saan na nga maaramid ti naramid ko idi. Kas na isuna ti langana no. Isuna ti tao nga numan ada problema ket alis to na lang nga mailiwliwag. Ket nawasta nga makitkitak ida nga agama nga nakaragragsak dalata agtultuloy ti kinaragsak da ket ad nga manen nga malagip ko ti asawa. Siguro no sa anak ko mga baog no at nawang ko mati diferensya ket naragsak kami met ko maki ni Ronald. Baka adda ko mamit anak biitan. Ano kasanot ka na kinaragsak ni Laika baka kasi kumamit kinaragsak ti anak ni. Sa anak ko mga pinanawa ni Ronald no kumanay paayak ti anak iso. Simken manen tiliday kanyak tanalagip ko manen ti asawak. Ket no kasta nga madepresak malidayanak ket mangalak manen iti pangted ko nga arak ket uminumak tabaring makalipatak. Ang ti makadakas kasinyong no makainumak iti arak no maimpluwensya anak iti espiritu ti arak wenno ti nasanger. Til addamet nga mapanpanunot ko nga aramiden. Naminsanin nga ginandat ko nga kinitel ti bukod ko nga biyag ngim sa anak nga nagbalay. Ang imita iti may kadwa nga gundaway. Iti may kadwa nga gundaway. Ibuse kung ti biyag ko. Technique. Umanin ti Sir-Serbi pa ti biyag ko. Kaputawan ti Sir-Serbi ka babae. Siguro kat deto yan ti pagbalay giyak. Mangkit ti bukod ko nga biyag. No jakman idinatay iti panaglaslas ko. Yung babae ni ti danom. Babae ni ti da ito nga baybay. Babae ni ti panaglemes ko. Dituyak nga matay. Jenny! Ay, Jenny, saan? Kaya't kunti matay. Jenny! Jenny! Jenny, saan ka naglemes? Umaya! Ibatanak! Ibatanak! Ay, Jenny! Bagkating ka, isang at ka. Di nakpagibiyangan, kaya't kunti matay. Umay ka! Ay, saan ka nga aglemes? Bagkating ka. Ala, saan nga mabalin nga dadaka sa mapasamak king ka, Jenny? Batanak, bandaan ka matay. Batanak. Umay ka. Saan nga mabalin nga matay ka? Okay yun, tita. Nasukatan kan. Maturog kan ko na kumaangim na basa pala ti buok mo. Apay nga nakibiyangan yun, tibiyag ko. Apay nga inalawnak ni daddy. Gaputa saan mi nga kayat kini daddy nga matay ka, tita. Apay nga mi nga mapangkaglemes. Angin kayat kundi matay. Taawanan ti serbipay tibiyag kanyak. Awanan ti mangipatpatig kanyak. Ada kami kini daddy nga mangipatig ka. Tita, ada pinipapang mo, tita. Kaya kiti empleyado yu, tita. Ipatpatigda ka. Awan ti serbik ti tilubog. Gaputawan ti asawa. Ada, tita. Di mo ka di kaya't nga manibo, tita. Kat awagan ka ni ti mami, tita. Laika. Tita. Ure ni daddy. Ipatpatig na ka. Anya? No kasanot pa nang ipatig ko keng katita, uri nabita pa nga nagamam mo, kastamit ni dading ko.
napatig kamit king kuana. Napatig ka kada kami, tita. Angim sa anak nga maikari kada kayo. Maikari ka, tita. No kaya't mo awagan ka pa yun iti mami. Anya? Mami, kunaking ka. Come on, mami. Oh, open your heart ko, mami. Saan mo nga maipasubli pa iti nalpasan nga napasamak. Lipati mo mo na nga inayat mo, mami. Paset laing hindi napalabas mo. Oh, ket ti agdama, ken ti masakbayan ko mati panunutin, mami. Talaga ka di nga saan ko pa nga panawin. Ket saan pa ya, mami? Ket agpakawan ka kuma iti Diyos iti naramid mo. Nga ginandat mo manen nga kinitil ti biyag mo, mami. Kaya nagyaman tayo ta. Agyaman tayo iti Diyos. Ta, inturong na ni daddy. Tapno no isalakan na ka, mami. Sorry. Sorry, Lord. Dito nga nagbalin nga na singyadak kanigiti agama kasinyong. Dito nga nalawlawagan na silawan ti panunot ko. Nga life must go on. Nga saan ko nga rumbeng nga kitelen, tibukod ko nga biyag gapulaeng iti agdama nga problema. Imbagpay ni Laika nga ubingan. Teenager pa ilaeng. Siya kon nga nataengan ti bagbagaan na. Balbalakadan na. Dito yung nga nariknak nga talaga ti patig ko kadagiti agama kasinyong. Nag-extend after 1 week nga nag-stay dagiti agama, nag-extend na pa for another week. Sigurado kayo? Kasanang ti trabaho ni dadim. Okay lang tita kasi mabalin naman nga aramitin ti negosyo na iti laptop na. Kaya napigsamit ti signal nyo dito eh. Di mayat at ag-stay kayo. Tapno no makapag-enjoy kayo pelang agama. Tita, ti agpaisukit kaya't ni daddy nga ag-stay kami. Tapno no nabaybayag ti pa nagkadwayo. Tila adang ibagbaga. Agpaisumit tita. Kahit kanayong kanong amin nga datati agsarsarita. Iso nga nag-stay kami pa, nag-extend kami ti 1 week. Bumawi kano ni daddy. Gundawayan na kanumet kada kaymet ti agsiningid. Anya ti kayat mga sawin. Ti kayat ni daddy kat tidakta kayo laeng. Kinasarita nak. Bagana nga ikang kay kanon ti privacy yo. Tila adamat ni daddy. Aman. Sa aman tita, mami. Love na ka ni dading ko. Marikrik na. Tila adda. Saan man, mami? Love na ka ni daddy. Urayom asitgan na kanto, kasarita na kanto. Iso nga, mami, lukatam ko mamanin tapusom, tapno na agayat kay ti sa bali. Jaklaan mo, Laika. Nalaing ni dading ko. Nalaing iso na nga mang pa-inlove ti babae. Iso nga, sigurado nga ma-inlove kan tumet keng kuana. Mami. Di tala mo Jak may bagaday ta kasi. Wen, amok, mami nga. Adapela di tapusom di asawam. Ngem, arami din amin ni daddy nga pamuspusan tapno numalipatam ti asawam. Ket ison ti pangibaw ingam diriknam ken ayat mo, mami. Nakaado ka nga saon. Sige, kaya dapat trabaho klay ka. Sige, mami. Inakpengard, mami, Ken, mami. Iuray mo ni daddy. Sika nga talaga, Laika. Pilya ka nga talaga. Gusto ti ko na ni Laika kasin yung madamdamalaeng masideg ni daddy na. May bagarabiin, Jenny. Ay, si Kagayam, Eric. Kunak tupeng adda ka dito eh. Rinabi nga makita ka nga, agmay-maysa dito igiti baybay. Agmay-maysa ka manen. Sa anak ng may-maysa na ta, adda ka meten. Wenangim no jak ko may-may dito, ikat agmay-maysa ka manen. Angim inururay ka nga ron. Anya? Imbaga nilay ka nga, umaynak ka ng asidgan, isong inururay ka dito. Ay, nagluko dahi dyan ubingin. Imbaga na nga talaga, Jenny. Wen,
Kuna na nga namnamain ka kano nga umasidig kanyak. Apay, ada ka di bagam? Ah, nagluko talaga di dyan nga like ka na ya. Ah, saan kang mababain? Actually, naragsakak met na dimteng kayo diti resort me, Eric. Thank you so much. Ken, jak pegay nakapagyaman ken kay ti panang salakan mo kanyak. Awan kan yaman na dayjay, Jenny. Ken uray met asino no makita da nga kasi ti mapasama ket isalakan da ka nga isalakan. Angem, no saan kay ko mga dimteng nga agama? Baka awan ako maitan. Ken, baka saan ko mga nalawlawagan ti panunot ko no. Saan nga po kada kay nga agama? Kinilay ka. Thank you so much, Eric. Awan ti anyaman na. Tiyak pa'y suket. Nagbaling ka nga napatig kada kami. Eric, tiyak pa'y suket. Itaklay nga makita di Laika nga anak ko nga. Kasto ti karagsak na. Ha? Italaing nga naragsak ti anak ko nga kasto eh. Sipo di dinamam muna ka. Sipo di adda kami dito eh. Sipo di imbaga na nga sikat kayat nagbalin nga may kadwa nga mami na. Anya? Siya, Eric? When? Naibaga namit kanyak nga napaay ka kano iti lubong ni Ayat. Siya met balo ak. Nawaya ak. Aw met siguro ti mangi parit, Jenny. Ang saan ka maikari kada kayo ta? Agpaiso nga pinanawan nak ti asawak ngim si kakasarak. Amin nga problema, ada solusyon na. Oh. Eric, love is great nga kunada. Love can conquers all ako nada. Ket ulitek. Napatig ka kada kami. Napatig ka kinilay ka. Nang nangruna kanya, Jenny. Eric, panagrik na ket ayayating kan. Ket pagtipunin ta, digiti ayat ta. Tapno iso ti mang solbar ti problema. Eric, nakasaganak nga aguray para iti panakawaswas ti kasaryo. Kada iti asawam. Angim, Eric, mabutengak. Mabuteng ka? Tinapudno nga ayat, Jenny, ket saan nga takrot. Ibtura na ti amin. Tipudno nga ayat, managsakripisyo. Eric. Oh, Jenny. I love you. I love you too, Eric. Dito yan nga, Jack, napuutan. Ti panangagek ni Eric kadagiti bibig ko kasin nyo. Nadlaw ko, ti panangarakop na kanya, ket binales ko dahi tanga arakop. Ada kami, iti igit ti baybay. Nga nasipnget, saan nga naselag ti bulan. Awan met sigurot nakakita kada kami. An alawen min ti anges mi, idi agsinan dagiti bibig mi kasinyong. Ket dituyen nga nagkinaawatan dagiti reknami. Napan kami, itis uneg ti siled ni Eric. Ket idi ta makastrek kami iti siled na. Intuloy mi manen ti inaramid mi. Naglanang manen dagiti bibig mi ti nakapapahot kasinyong. Ket dito nga nariknak manen ti ayat ti maysa nga lalaki. Nariknak manen ti bara dagiti bibig ti maysa nga lalaki. Saan nga ti asawak. No diket ni Eric nga awan pa'y dua alawas nga namam mo. Awan pa'y nga dua alawas nga dimteng iti biyag ko. Ni Eric nga maysa nga balo nga agayat kano kanyak. Ang imjak met sigurado, no ayat met ti marikriknak para keng kuana. Wenno mailiwak lang iti panagayat ti maysa nga lalaki kaday di nga gundaway. Basta magustuak met ti aramiden mi. Mailiwak. Naawis ti riknak kasinyong. Asakpayen ti imuna nga nangikat ti pagananay ni Eric.
Inikat ko ti t-shirt na ket dagos ko ngay nagkan ti barukong na. Oo. Kastiar aramidek idi ti asawak. Tunggalag kanaig kami. Sa ako'y nagkan ti tinged na. Ket magustuhan na launay. Sa ako'y insubli, dagiti bibig ko kadagiti bibig na kasinyong. Inigamak ti pingping na. Siyak pa yen. Siyak pa yen ti nagtrabaho. Gapo siguro ti iliw ko. Wano gapo siguro tati pampanunutek ket ni Ronald nga asawak. Iso ti kaduha kiti uneg ti silid. Madamdama pa'y siya kung tinangibabay ti short na ket nagparintume nga kiti sangwanan ni Eric. Jenny. Paragsakin ka, Eric. Ket paragsakin na kumamit. Sige, Jenny. Dito yan nga imbabak, diti brief na ket nakaruwaren, diti alaga na, diti taraken na, nga uming-ingar, nga nakatudukan yak, ket dito'y nga ginamatak, sa ako'y ayam, insubok, ket rumwar sumrek iting hiwat ko, ti alaga ni Eric. Jenny, paragsakin ka, paragsakin na, please, Eric. Sige, paragsakin ka, aramidik ti amin, Jenny. Tapno maparagsak ka laeng. Yes, please. Please, Eric. Paragsakin na kuma. Jenny. Simo blatmet ni Eric. Siyakmet ti pinatakder na, pinagsanggir na iti diding. Inikat na met ti pagananay ko. Idi maibaba na ti pantikon. Sinakroy na ti mesa nga sakak. Ket dito yen, nga kinannan detitirem ko. Eric. Shucks, Eric. Naglaing ka, Eric. Eric. Nakasano, ti panang romansa keng kuwana ket nakarkaro kini Eric, nakarkarot panang romansa na kanya. Idi ta sinakroy na kasinyong bayat nga kangkanen na detitirem ko. Ket napan nagtugaw iti katre sa nagidda ket nakatugawak iti rupa na. Eric. Kastaunay ti laing na nga mga nititirem. Eric. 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 Tinugawak pa'y laing ti rupa nangem nakapamitlo akon kasinyong nakapamitlo akon nga biyahe ti langit. Di ta pinagdatanakmet sa anak rinabawan. Ket sakbay na nga inserek diti alaga na yan titirem ko yan tiya kinababaik. Saan kanto nga papawi, Jenny? Di kanto pulos bebean. Kena paragsakin ka. Nagyaman ak, Eric. Eric. Jenny. Eric. Eric. Nagyaman ak met, Jenny. Nagyaman ak ta pinaragsak nak met. Agnanayon ko maday tinaragsak. Yes, Eric, yes. Jenny, Eric.
Pakaragragsakak kaday di nga kanito kasin yung my God. No jak mariro nakapaminlimaak arikos. Kadjak pulos agbabawi tinapasamak. No itay kat jak sigurado no ayat ti mariknak para kini Eric. When no iliw kula kini Ronald. Ngem kalpasan tinapasamak mi kini Eric kat na sigurado ko na paneknikak nga adan ayat nga mariknak keng kuwana. Nga mangrugrugin nga agtubo, rumusing. Manipo diti kaunggak. Kaya di makita na kami ni Laika nga gapoy ti unek ti siled ni Eric nga amana kita. Kasta unay pa ng kantsaw na kada kami. Maka sa bali ti isem na nga kaslakman kantsaw. Mami, Daddy, ay, aga po kay dita kwarto. Amok lakit di tinaramid yo. Ay, nagluho ka talaga. Ay, ubing ka pa. Sa mo pa nga mo da kita. Tilad nga sasaun. Babayam kadlatan. Naragsak laing ti anak mo. Naragsak ka po ta dimteng kay ti biyag mi, Jenny. Naragsak akmet nga dimteng kay nga agamay ti biyag ko, Eric. I love you so much. I love you too, Eric. Gadi dita maamuan ni Papa nga adan relasyon mi kani Eric. Maragsakan ni suna kanya. Ang empty problema, saan pa nga nawaswas ti kasarmi kini Ronald. Agad, wala saya at mo't anak ko, balasang ko ta. Makita nga naragsak ka malain. Ang ayusin ko mapalaing ti problema kini Ronald. Daddy? Papa? Kahit ko sawi na kahit mawaswas ko mga umuna ti kasaryo. Tapno no legal mo lang nga makapagkasar kayo kini Eric. Dahil nga talaga ti plano mi, Papa. Isungay nagtukasarita ni Ronald. Kaya't namit siguro nga mawaswas ti kasar mi tapno mawayawayaan sunan. Tapno nagpadpada kami nga mabalin nga makikalaysay ti sabali. Okay, sabagay, usuta ko nam. Kaya't namit siguro, yung ure na kala siguro. Ala, kasaritam ko ti suna nabayag nga awan ti damag kukingkwanan. Sige, Lord Papa. Mayatmit kid din tapno no marugyan mi nga maiprocess ti panakaanal ti kasarmi. Aglalukit mabayagmet nga rod ti proseso na. Uwe nga rod. Alagat ulit tadam amok nga abogado nga mangtulungin ka. Tayo so ti refer ko nga mangi file to deta annulment case. Yes Papa. Agyaman ak Papa. Kasta nga rod tinaramid ko kasin yung nagsubliak iti balay nga nagbalin nga impyerno kanyak. Ti balay nga pinatakder mi kini Ronald. Ti balay nga pangbangunan mi kuma iti pamilya mi. Ti buklen mi nga pamilya. Angim gapotadyak maipaayan iti anak ket ditoy nga balay. Sadyay nga balay met tinang panawan na kanyak. Ket simurot iti sabali nga babae. Ngimi di ta makapanak. Di ta adda ako iti balay mi idi. Nga isun ati nang ibalayan ni Ronald ti nang isukatan na kanya. Dito'y nga naamuak kasin nyo nga nabayag gaya men nga awan da Ronald kanda ti babae nga nang isukatan na kanya. Angim adamit ti ubing, adamit ti anak yo. Wen Jenny. Imbati na kanyak ti anak mi. Simurot iti foreigner. Ang di naman inala di anak mi. Ket uri man gidi alain na ilabang ko no kasta duduwa kay laing nga agama nga agyan ditoy balay. Wen nabayagen. Ada siguro talo abulanen. Ket imbag nga ta. Imbag nga ta saan nga teubing maawatan nan. Duwati tawen nan. Adamat ki dinakim nan Ken saan na uning nga kayat ni mami na.
Naranggas kami ni mami na. Saan nga makaan anos. No, di naman pagsarting idi. No, agsangsangit ti anak mi. Kastaon iti panang baot na. Kastaon iti panang sipat na iti patong na. No, saan nga ti patong na. Ti gurong na. Ala. Naranggas ni Elaine. Iso nga inot ba't nga napukaw ti panagayat ko keng kuana. Ti agpaiso Jenny ket. Ronald, pampanunutik ni agsubliking ka. Anya? Plan-planwek nga. Umay kakasarita. Angem numanin agsanudak ta. Amok ka na dagsin ti naramid ko. Amok ka na dagsin ti basol ko keng ka. Amok ka sa anak kon nga maikariking kagapoy ti naramid ko. Nagapulaing tadjat dinak maipaayan iti anak ket. Insukat kay ti sa bali. Ngimamo ni Apo Diyos. Nga idi damo ket nasulisog hak. Jenny. Nga idi si Mordak keng kuana kini Elaine. Ayat ko lang nga. Maadaan na kiti anak. Ngimidi, nadamag ko nga naglaslas ka. Nga ginandat mo nga kinitil ti biyag mo. Agsubli ako making kaidin tamaasyanak. Angim nagpangtamit ni Elaine nga paregreg na ti isikog na no agsubli aking ka. Anya? Awan ti sabali nga impateg ko. Jenny no di si kalaeng. Angim ko lamidi nga dinakip nga di na ko naayatin. Kung naglaeng DJ tapno saan ka nga masaktan. Tapno saan nga nasaksakit ti pa ipapanaw ko king ka. Ngem ti agpaiso. Awan pa iti sabali nga babae nga impateg ko, Jenny. Ronald, si Muro taklagan Elaine gapo iti anak mi. Nga jak na kaya't nga paregreg na iso nga jak nagsubli nga. Ronald, jak amo dayta. Imbagam ko makanya kiti. I'm sorry. Gapot kinadagsen ti basol kong kit. Kaslasaan akong nga may kaniking ka. Pakawanin na ko nga. Ronald. I'm sorry also, Ronald. Kasinyong kasladyak amo jak maawatan tiriknak. Iti dayta nga naamuak. Nga saan kanumit gayam nga nagayat iti sabali nga babae ni Ronald. Nga siya kanulaing ti babae nga impateg na. Nga ayat nala idi nga maadaan iti putot iti anak. Ket nang sikog iti sabali. Nga dayjay nga babae nga nasikugan na ket nagpangtaka no nga paregreg na ti sikog na. No saan nga sumurot ni Ronald keng kuana. No kasta. Awan pa iti kasukat ko iti puso ni Ronald. Angim, kasano nga roden ni Eric. Kasano nga roden dagiti agama. Kasano nga roden ni Laika. Imbagak kini Eric, ti amin-amin, ti kinapudno kasinyong. Please, agsao ka, Eric. Met ti maramidak, Jenny. Siyempre, iso na met ti legal nga asawam. No, maawatan ka. Awan ti pagdanagam, kaputa na biitak met pa nga dimteng iti biyag mo. Idinto nga ti asawam, nabayagin. I'm so sorry, Eric. Maawatan na ko, ma. Siguro agit we just met at a wrong time. Awan ti maramitan ta, Jenny. Kasta nga talaga ti biyag. Amok ka na sakit para king ka. Urig mitsak na sakit para kanyak. Aging maawatan ka. Jakla mo anilay ka. Ngayon, kasaritak to. Ibagak to keng kuana nga. Tap no maawatan na. Nga saan nga sikat, tinaikari nga, may kantuang nga mami na. I'm
I'm so sorry. Pagimagantukin Laika, I'm so sorry. Kasarita ko mangin baka nuan na nga di na matanggap. No, di ka madanagan. Siya kung ti makamoy ti anak ko. Siya kung ti mangilawalawag king kuana. No pa'y nasakit para king kuana. Naskin nga awatin na. Gaputa saan kami nga maikari para king ka. I'm so sorry, Eric. Pinilik nga rod ti agsubli ti asawa kasi nyong gaputa ko na agsubli akano king kuanan. Adda kano meten ti anak mi. Ti putot na. Ison ti agbalin nga anak mi. Tsaka mo kasi nyong mas natimtimbang kanyak ni Ronald gaputa nabayag kami nga agamam mo, nabayag kami, nabayagin ti relasyon mi. 10 years nga nasurok. E dinto nga 2 weeks laeng. 2 weeks laeng. 2 weeks pa'y laeng nga namamok ni Eric ni Laika. 2 weeks na pa'y laeng iti biyag ko. Ang medyo narigata na nga nagpili kasi nyong kamaudyanan na pinilik ti asawak. Ang imkasla sa anak ka naragsak. Aglalog at adda duwa nga agama nga nasakit tinakim na aging nga iti may sang aldaw kalpasan siguro iti nakura nga makabulan nakaawi din dagiti agama iti lugar da iti ta tumawag kanyak ni Eric anya ulitin man Eric anya ti magam gusto ka di tinangig ko. Wen, Jenny. Adagi ti ospitalita. Nukasta. Naglaslas ni Laika. Naglaslas ni Laika. Wen, Jenny. Saan na maawat ti? Panakapukaw miking ka. Kaputan ni namnamanan nga si agbalin nga may kadwa nga mami nangin. Di na maawat nga. Nga sa... Oh my God! Gagawin ka, umayag dito! Sa dino nga ospitalyan nyo! Nakam dito batak. Sige, umayag. Umayag dito. Oh, please, Lord. Isalakan nyo kuma ni Laika. Isalakan nyo kuma. Iti agdama kasinyong kat matamtaming pailaheng ni Laika. Agpapalaing isunan. Kaasi na po Diyos kat nakalasat isuna. Ket iti anyaman nga aldaw ket mabalindan nga agawid nga agama. Makun konsensya ak magilgilti ka sinyong kaslasyak tinang ti idea kini Laika no anyat aramiden na no kasta nga adadumteng nga nakana nga parikot iti biyag na no adda iti pan nakapaay na. Ang imbagakmet idi nga saan nakatultuladin. Ang imti makadakis kit siyak tinang paay ken kuana. Siyak tinang paay ken kuana. Siyak ti rason. No apay nga ginandat na nga kinitel ti bukod na nga bihag. Gaputa saan ko nga pinili ida nga agama. Gaputa mas pinilik ti asawak. Pinilik ti nagsubli ti asawak. Di na meten maawat. Eso nga naaramid na tinaramid na. Mahon konsensya ka, Eric. Saan na kami ng pakadanagan? Kabailak ba't nga kitain ti arak ko. Kabailak na bantayan. Sigurado nga saan nanton nga ulitin tinaramid na. Basta I'm so sorry. I'm so sorry, Eric. Diyak amo nga mapasamag na ito. Diyak amo nga dumting iti kasi nga sitwasyon. Diyak yung pagharap nga. Kasti ko na kunat. Awan ti pagdanagam. O sige. Mabalin mo ti agawid. Panawan na kami. Thank you Ti umay mo dito eh. Baka agur-uray ti asawa mo. Eric, I'm so sorry. No met sumang petak iti balay ket madagnak ti asawak nga nakaragragsak nakais-isem makon konsensya ak met magilgilti.
kada Eric ken Ilaika. Gaputa saan ko ida nga pinili ken makonsensya agmet ken ni Ronald. Gaputa saan ko pa impudno ken kuana. Nga iti maysa nga gundaway ket dimteng da Eric ken na iti maysa panawen iti biyag ko ket ada dimteng nga agama. Nga dandani nga isudat pinilik. Nga adapay napasamak mi ken ni Eric. Jak amo no kasanok nga ipudno ken ni Ronald, ta amangan ipudno ket baka di na maawat. Nga daytoy ita ti parikot ko kasin yung kasla sa anak met lang nga naragsak nga nabuo manen ti pamilya. Nagsinoblanan kami ken ni Ronald nga adapayen anak mi ti putot na iti sabali nga naimbilang kometen nga bukod ko. Gaputa adamet iti sabali nga tao nga saan nga naragsak. Gaputa saan nga isudat pinili. Sa anak nga naragsak, gaputa sa anak nga napudno iti asawak. Gaputa aging gaita ket jak pay naipudno ken kuana nga adda sabali nga bimmalaet a lalaki. Adda sabali nga lalaki nga bimmalaet nga adda pay napasamak mi. Nga iti apagbiit nga kanito ket nakariknak iti ayat ken kuana. Kada iti problema kasi nyong